Ko mah. Dek karano bulan puaso lah ka masuak. Manjalan-jalan lah kami ka kuburan adiak kami le, guys. Ko sawah abang nan sakaliliang ko, adek le jaleh, dek. Eh, baru aniang lah biawak jamo ota jo lai. Tanyo lah adek ka abang tu, ndak picayo adek. Eh, aniang lah, jaleh udah gadang ota. Alhamdulillah lah, tibo lo di jalan ka rumah adiak kami. Nah, iko kecek mama mertua, limaunyo lah masak, sayang, tapi alun bisa diambiak lai. Tu limau tu den mananam dulu tu le jaleh. Eh, dah, durian nan mati tu yo udah nan mananam. Kami baok anak kami kasadonyo ka tampek apaknyo, guys. Jadi adiak kami lah 4 taun lalok di siko mah, guys. Jadi kami tamui lah di bulan suci Ramadan ko, awak barasiah rumahnyo nah. Anok lah muncuang tu ah, iko rambah ah. Jaleh rumpuik lah tinggi, inyo mangicik panjang jo. Eh, lah jaleh deh macik anak mah bisa deh mawai karajo, kakok jo lah udah. Marokok-marokok sajak tadi nan karajo ndak jo sudah-sudah nampak dek den doh. Capek lah kakok, dah lah sanjo ari ko mah rokok karokok nan tampa bek kuleh ko mah. Eh, duduak jo lah situ, caliak jo lah urang karajo. Jan ado nan majajan lai. Dah gaya dah mode urang karajo, nan marambah amak dah jo nyo beko disambuik lo dek apak dah. Awak gaya-gaya paja cigak ko. Caliak lah muko urang salaweh lapang futsal. Den rambah lo paja ko kasudahan beko mah. Lah rumah matin HP tu lai jajok den. Eh dah, rumpuik panjang tu jo lah rambah. Tambah sanang dah karajo apa lah tibo ah. Dek karano rangik banyak ah, dipanggang lah sarok dulu dek papa kami ko sayang. Ah, kalau lah banyak asoknyo ko rangik ko ilang. Cuman kalau kasi gaek tu jan ditanyo pasti lakek rangik ka badannyo. Lapan kali den mandi sahari mah. Malah ado rangik ka lakek ka badan den lai. Jadi guys, satiok kami pai ka Cubadak tu, anak-anak kami tu mintak lewat dakek kuburan apaknyo ko taruih. Pas kesempatan bulan puaso, kami baok lah anak-anak kami ko ka kuburan apaknyo. Anak kami yang gadang yang lai basoboknyo guys, yang duo tigo ndak tahu apak dek doh. Lewat tampek Pak Ki wak ya, adek ni yo manggia Pak Ki ya. Ka dalam titiak iyo mato mandanga anak mangicek model tu. Eh, jan sedih, Papa. Jadi guys, lokasi kuburan adiak kami ko lumayan jauah dari rumah ya. Awak barasian, wak indahkan sebersih mungkin sayang ya. Nah guys, ampiang salasai le langsuang se mama kami mambaco Yasin untuak almarhum adiak kami. Nah, alhamdulillah sayang yo, alah nampak barasiahnyo, indak tinggi rumpuiknyo le doh sayang. Jadi guys, adiak kami ko maningga di umua 20 taun sayang ya. Dek hari lah sanjo sayang, kami baok lah anak gadih kami ko kalua dari parak ko dulu, tinggan se papa jo urang tuonyo dulu sayang. Al-Fatihah, Pak Ki. Kami pulang lai. Bisuak-bisuak kami ka siko, kami baok anak Pak Ki kasadonyo, yo.